А тай 6 час да джын на. Регыд дачникъяс кутасны кузь кины овавны. А ёна жӧ тешкодьӧсь дачникъяс. Да. Воча чеччасны да автобус дорӧ котӧртӧны. Сэсся пуклӧс вӧсна торъясясны, йӧктасясны, а оз кӧ сюр пуклӧсыд, некод оз и рӧпкы. А татчӧ локтасны да, господи, вой шӧрӧдзыс оз пуксьывны. Шылада-драма театрын премьера: Николай Щукинлӧн «Дачникъяс» пьеса серти пуктӧма комедия-водевиль. Веськыда висьтала, Николай Саныч ведь тайӧ пьесасӧ гижис зэв уна во сайын. И сылысь пьесасӧ кӧсйисны пуктыны, ну, сэки вӧлі шусьӧ музыкальнӧй театр, музыкальнӧй, ӧні миян сійӧ шусьӧ театр оперы и балета, сэки зэв уна вӧлі опереттаяс пуктӧны. Но ме ог тӧд, мыйла налӧн эз артмы, мыйла найӧ эз пуктыны. Не эз артмы, а просто эз босьтны. Хотя вӧлі дась нин музыка. Колян во театрын нуӧдісны выль пьесалӧн эскиз проект. Театрын позьӧ вӧлі ас синмӧн аддзыны, кыдзи артистъяс репетируйтӧны постановкаяс. Проектас вӧлі пыртӧма сизим коми драматурглӧн гижӧд. Лыддимӧ быд тӧлысь артистъяскӧд тшӧтш выль пьеса, коді абу на пуктӧма, но быттьӧкӧ мизансценаясын, дерт, и кутшӧмкӧ декорация, кодӧс ми сійӧс быттьӧкӧ чукӧртімӧ асланым складъясысь. Ми вӧчимӧ анкетнӧй опрос, юасьӧм, и юасьӧм серти тайӧ пьесалы кажитчис медся уна йӧзлы. И миян вӧлі сэтшӧм условие, кодлы медся уна кажитчас, ми сійӧс спектакльсӧ и пуктамӧ. Вот и ми пуктімӧ. Сцена вылын петкӧдлӧма талунъя олӧмысь неыджыд юкӧн. Ставыс прӧйдитӧ кар бердса дача вылын. Тані паныдасьӧны куим поколение: уджач пӧль-пӧчьяс, налӧн челядь да нукъяс, кодъяс оз ёна радейтны ноксьыны уджавны му вылын. Тайӧ, дерт, спектакльыс радейтчӧм йылысь. Томъяслӧн радейтчӧм и пӧрысьяслӧн. Просто любви все возрасты покорны. Миян зрительлы пыр колӧ, мед вӧліны комедия. Найӧ асьныс тшӧтш локтӧны шойччыны. Ми ставсӧ вӧчам, мед найӧ тані пукыштасны, вот тайӧ 2 чассӧ сераласны, шойччасны, вунӧдласны ассьыныс быдлунъя сьӧкыд удж йылысь. И, гашкӧ, мыйкӧ асланыс дача вылас вежасны. Сцена вылын абу прӧстӧ спектакль, тайӧ водевиль, кӧні уна шылад да сьыланкыв. Найӧ петкӧдлӧны геройяслысь эчсӧ, налысь сьӧлӧмкылӧмъяс. Раяӧс ворсӧ республикаса заслуженнӧй артистка Зоя Осипова. Медся сьӧкыд пӧ ӧттшӧтш сьывны да йӧктыны, ӧд артистъяс сцена вылын уджалӧны фонограмматӧг. Но век жӧ зритель водзын колӧ ставсӧ шыльӧдӧм-мольӧдӧмӧн петкӧдлыны. Та вӧсна сьыланкывъяс ковмис и удж бӧрын репетируйтны. Менам тані аж нёль песня сразу, правда, ӧтик сольнӧй, остальнӧйясыс уже партнёръяскӧд. И вот кольччан, ачыд сійӧ ноксян, медым вӧлі бур. Дерт, овлӧны кутшӧмкӧ помаркаяс быттьӧкӧ. Но исправляйтан, старайтчан. Ӧтчыд артмас, мӧдысь оз. Гортын, крӧвать дорын, включайтам музыка и йӧктам, кухняын овлӧ. Тайӧ спектакльас, например, сійӧ вӧчи, мый ме то спальняын, то кухняын, то спальняын. Но менам пыр музыка вӧлі, рытъяснас кыдзи локта удж бӧрти. Бура да дэмӧля, овны кӧ кӧсъян, колана мортлы тэ взяткатӧ вӧзйы. Абуыс сэки тэн бергӧдчас меным, тэ другӧ меным кӧ, ме другӧ тэныд. Пьесаын 10 сьыланкыв, найӧс вӧлі гижӧма ставӧнлы нин тӧдса шыладъяс вылӧ, кодъясӧс гижисны Ирина Чувьюрова, Михаил Оверин, Василий Горчаков, Марк Новосёлов да Национальнӧй театрса ворсысь Александр Ветошкин. Ме гижысь тіян гажлы ог ло. Но ме верма стӧча шуны, мый ме лоа агрономӧн. Андрей Засухин спектакльын ворсӧ 11-ӧд класс помалысь том мортӧс, коді мунӧ видз-му овмӧс институтӧ. Бать-мам прӧтив. Мам кӧсйӧ, мед сійӧ лоӧ музыкантӧн, а оз агрономӧн. Том морт мӧвпалӧ вӧчны сідз, мед Коми муын дугдас быдмыны борщевик да кутасны дзоридзавны яблоняяс. Да, дерт, том зонтӧ быттьӧкӧ нӧ ворсны сійӧ, шуам, кокни, да, мыйкӧ чичибелка азьын да дзим, абу сійӧн делӧыс. Колӧ движениеяс мед вӧліны кокньыдаӧсь, мед эз сьӧкыда тэнад мунсьы, вот сійӧ вӧлі сьӧкыд, дерт, ӧні нин. Но том кад на томтӧ ворсны сійӧ кокни да, татшӧм аръяснад нин сійӧ. Он нин ылӧдлы зрительястӧ, шуасны. Менӧ пӧрысь выжыыс эн чеччалӧ кутшӧмкӧ 16 арӧса зоннас ворсӧ. Кокни пьеса, ёна оз ков думайтны, сиктын олӧм йӧз, ставыс коми йӧз. Отношенияяс ставыс матынӧсь, кыдзи мый овлӧ олӧмас. Вот, сійӧ, по-моему, тайӧ медся йӧзыслы матыссаыс, вот, оз нин ков думайтны, мый сыкӧд нин лоас, бӧрдны оз ков. Тан миян серам бана, сьыланкывъяс, ставыс сиктлань миян юрнын. Пьеса сійӧн и бур, мый сэтшӧм кокни, йӧзыслы татшӧм пьесаяс кажитчӧны, ме чайта да. Кодзув тэ менам, тэ менам шоді, иньгайтӧс ме шуи. Ставсӧ нин венам, муслун окондӧй, сьӧлӧмын век кутам луны. Ми тэкӧд томӧсь, тэ меным дона, ми ӧта-мӧдлы колам. Муслун оз помась миянлы помӧдз, мед оз шуӧ. Андрей Епанешников тайӧ спектакльын ворсӧ Никонорӧс. Сійӧс зэв ёна оз радейтны став дачникъяс. Но век жӧ артистлӧн шуӧм серти сійӧ кӧсйӧ петкӧдлыны ассьыс геройӧс сідзи, мед эськӧ и сійӧ кажитчас видзӧдысьяслы. Поступокъяс кузя да, сійӧ, дерт, абу ёна бур морт. И ме кыдзи актёр, кыдзи ме творческӧй морт, ме должен сійӧс оправдайтны, обаятельное отрицание, сэтшӧм. Ну, то есть сійӧ кӧть и гусясьысь, но обаятельнӧй. Татшӧм образъяс эмӧсь и миян советскӧй кинематографын. Социальнӧй герой Крамаров, вот, зэв ёна татчӧ петкӧдчӧ. Мужик, ты что срал косой? Вот сійӧ, вот, тайӧ образӧ тшӧтш жӧ матын. И так что зэв уна мыйкӧ примеръяс, кодъяс позьӧ босьтны, вот, и типаж, да? Да, типажӧс, кодӧс матӧджык босьтны образ, менам образлы. Вот. И сы вӧсна мый ёна сьӧкыд эз вӧв. Колӧ вӧлі сӧмын велӧдны текстсӧ и неуна фантазия. Кыдзи тэ помидоръяссӧ дӧзьӧритан, а? Только рецепт тӧдан, да? Тӧда, тӧда. Но. Вот кывзы. Тэнад помидоръясыд шоныдыс инмылӧ сӧмын только лунвас. А войнад оз. Оз. А менам помидоръяслы лун и вой шоны. Лун и вой. А кыдз нӧ сідзсӧ? Он тӧд. Менам кустъяс улас, Никонор, биотопливо уджалӧ. Вӧв куйӧд шусьӧ мӧд ногӧн. А сійӧ кодзув гӧрдӧдӧны. Шылада драма театрын пуктылісны нин Николай Щукинлысь «Нагай лэбач», «Зарни сюра кӧр» и «Нёримӧ дядьӧ». И со нёльӧд «Дачникъяс». Николай Щукин шуӧ, сійӧ буретш 35 во ачыс дачник. Уна во сайын, сьӧд вӧр шӧрын, сылы сетісны мутор. Николай Александрович пӧрӧдіс пуяс да стрӧитіс аслыс дача. Уна воӧн му вылын мырсиг-ноксиг став дачнӧй олӧм сійӧ тӧдмалӧма пытшкӧссянь. И со сы йылысь гижӧ. Дачникъяслӧн олӧмын, дерт жӧ, эмӧсь прототипъяс, збыльвыв йӧз. Гижысь миянкӧд юксис, мый Лука Лукич образ сійӧ гижис буретш ас вывсьыс. Чушкадыын уджавлі да. И сэні вӧлі мыйкӧ век сэтшӧмӧс колӧ, серамбанаӧс да мый да, ёсьӧс корсьны. Вот та вӧсна менам ставыс быттьӧкӧ артмис татшӧм мыйкӧ. Ме, наверно, ӧні серьёзнӧй вӧлі кывбуръяс да висьтъяс ог и вермы гижны, век мыйкӧ гра. Дивита быттьӧкӧ тайӧ олӧмсӧ, кӧть и, кыдз шуасны. Ӧнія олӧмсӧ ме дивита. Водзын, наверно, йӧзыс бурджыкӧсь вӧліны, чем ӧні, ӧні кутшӧмкӧ ме ог тӧд. Сійӧ и менӧ чуйдӧ, медым кӧ гижны да петкӧдлыны кутшӧмӧсь ӧні йӧзыс быттьӧкӧ, да. Мем зэв любӧ, мый тайӧ театр, кыдз шуасны, менӧ восьтыліс кыдзи драматургӧн. Талунъя коми кывъя пуктас кокни руа. Геройяс уна шмонитӧны, сьылӧны да йӧктӧны. Тайӧс радейтӧны миян видзӧдысьяс. «Дачникъяс» комедия-водевиль Коми Республикаса вужвойтырлӧн шылада драма театрын позяс на аддзывлыны матъя кадӧ.